ymlaen, Steff? Dydrwyd? Gret. Bore da, braf iawn gweld pawb. Braf iawn hefyd cael croesawu ymwelwyr a croesawu hefyd rhai sy'n dod yn ôl ato ni ar ôl bod ben bella y byd am rai misoedd. Mae'n arbennig bod ni'n cael hefyd croesawu arwel ato ni i bregethu. Dwi'n edrych ymlaen at gydaddoli hefo chdi arwel. O ran cyhoeddiadau, wythnos yma, mae'n wythnos ddistawach nag arfer. Mae'r cwrdd dros Zoom heno yma am 5 a fi'n sy'n yn arwain hwnnw. Wedyn nos Ferchar, mae'n gwrdd gweddi. Dydy ddim yn wythnos clybiau plant wythnos yma ac mae'r brecwast dynion a fydda fel arfer a fora Sadwrn nesaf. Mae hwnnw diw ohirio am wythnos. Wedi dweud hynny, gai ofyn i chi plis i ymateb i'r rhai o'r pethau gafodd i godi yn y cwrdd aelodau. Mi ofynodd David Picton, os gofiwch chi, am gymorth o ran codi grŵp i drafod materion yr adeilad. Felly plis, os ydych chi'n teimlo hynny ar eich calon, i chi roi gwybod i David Picton. Ac wedyn, yn yr un ffordd, mae'n restr o fan ddyletswydda hefyd, ac mi fydda o'n wych peth ni'n gallu rhannu gymaint â hynny a phosib o'n cwmpas ni i gyd. Felly, cofiwch hynny os gwelwch yn dda. Wel, mi fydda i'n yn pasio'r awena mwyn i gyd i arwel bore yma, ond cyn gwneud hyn, gan i droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu dod at ein gilydd bore yma. Arglwydd, da ni'n diolch bod ni'n gallu pwyso arna chdi ym mhob sefyllfa. Arglwydd, da ni'n diolch bod ti wedi'n caru ni gymaint, Arglwydd. Ac arglwydd, da ni'n gofyn y fydda ni'n gadael bore yma yn dy garu di'n fwy. Da ni'n gofyn, Arglwydd, y fyddi di yn yn arwain ni, yn yn haddoliad. Da ni'n diolch yn arbennig i chdi am arwel, yn gofyn i fyddi di hefo fo Arglwydd. Da ni'n gyflwyno fo ar teulu hefyd yn ei profedigaeth lem, yn gofyn, Arglwydd, fydda nhw'n profi cysur a dy gariad di dros yr wythnosau nesaf yma. Da ni'n gofyn y fyddi di'n troi y gwaith paratoi mae arwel wedi wneud, Arglwydd, yn neges wyt ti am i ni'w chlywed, Arglwydd. Da ni'n gofyn y fyddi di yn herio ni, lle mae angen yn herio ni, yn neud i'n hannog ni, lle mae angen yn hannog ni, a neud i'n sbarduno ni, Arglwydd, ar ddechrau wythnos arall. Da ni'n cyflwyno yr eglwys yma Mangor i chdi, Arglwydd, ac yn gofyn i chdi fod hefo ni yn y gwahanol faterion ydyn ni wedi bod yn i'w ystyried ac yn ei trafod ac yn gweddio amdanyn nhw dros yr wythnosau diwetha yma. Da ni'n cydnabod nad eglwys di ydy hi, Arglwydd, ac da ni'n pwyso arna chdi i'n harwain ni trwy rhai o'r pethau yma. Arglwydd, da ni'n cyflwyno yr eglwys yng Ngharsalem, Arglwydd, ac yn diolch bod ni wedi cael benthyg arwel bore yma, yn gofyn, Arglwydd, y byddi di hefo'n hwytha, ac hefyd, Arglwydd, hefo dy fobol di, lle bynnag ma nhw yng Nghymru bore yma, ac yn wir trwy'r byd, yn troi ata chdi, yn pwyso ac yn gwrando ar dair di, ac yn daddoli di. Arglwydd, diolch i ti na dy waith di ydy hyn, Arglwydd, ac da ni'n gofyn y byddi di yn agos iawn efo ni bore yma, yn enw gynhyddiant Iesu Grist. Amen. Wel, mae'n emyn cynta ni. Mae hon yn emyn sydd wedi i recordio yn barod. Mae'n emyn yda ni gyd yn gyfarwydd a hi bydd ymwelediad fy nghalon am byw. Dim ond ty di ar hyn ydwyt fy niw. Yng nghwsg neu neffro, bob awr a phob bryd. Ti yn oleuni, ti'n llenwi mryd. Wrth gwrs mae honno'n yn weddi ac yn gry i ni gyd. Felly gawn ni gyd addoli. Bydd yn welediad fy
gweld pobl efo ymgydau, yn dydi? Chi'n nabod nhw fanna i fyny, yn dydych? Dwi'n nabod lot o lygids, dwi'n meddwl bore yma, wedyn mae'n hyfryd bod gyda chi. Wedyn, dwi'n dwy'n cyfarchion Eglwys Cyrsalen. Dyn ni gyd yn ei chanol i'n dydyn yn yr Covid yma. Dyn ni wedi goffo canslo'n live stream di bore yma, achos bod yna 2 neu 3 o bobl wedi profi'n positif bore yma. So, oedfa draddodiadol. Neu, beth bynnag sy'n draddodiadol dydyn yma. Di gynnon ni bore yma. Ond dwi'n falch o fod yma gyda chi. Nawr ten, dwi angen chydig o wirfoddolwyr. Dwi angen... Reit, faint o blant sy'n siarad ymlaen i'r ffrynt fan hyn? Come on, chi'n dod? Mae gen i bapur i bawb sy'n dod i'r ffrynt. So faint o'ch chi sy'n dod? Reit, mae yna 3, 4, sgen i 5, dirwch. Reit ten. Cymer i papur yna a dal efo ni, efo bod pawb yn medru weld e. Di hwnna. Di, tro, sefyll ar y draed a troi rownd. Na ni. Di hwnna. Reit. Nawr yn y Beibl, mae yna lot o ddarluniau sy'n cael ei defnyddio i ddisgrifio'r eglwys. Hang on. Na ti, ffordd na. Na ni. Di pawb yn gweld? Lot o ddarluniau yn y Beibl sydd yn disgrifio'r eglwys. A un ohonyn nhw, byddwn ni'n edrych gyda'n gilydd y bore yma. So, beth sgynnon ni fan hyn? Beth sgyn ti, dweud? Ceg, trwyn. Beth sgyn ti? Llygad. Coes a braich. Reiten. Dwi eisiau chi helpu fi bore yma, achos dwi eisiau ni feddwl, a falle gall yr oedolion helpu, am bethau fysnt. Okay? Reit, dwylo i fyny, pwy sy'n meddwl bod i hangen nhw os dyn ni eisiau mynd am dro? Os dyn ni eisiau mynd am dro, llygad sgen ti fe? Na ni, dyn ni angen llygad. Ceg, wel, fi allwn ni fynd am dro yn dawel y medrwn ni. Be sgen ti? Coes? Definitely coes. Reit, be arall, be am y gynulleidfa? Be ydych chi eisiau gwneud bore yma? I weld pa rhan o'r corff sydd angen arno ni. Bwyta. Reit ten, be dyn ni eisiau mwyn bwyta? Nawr ten, pwy sydd efo ceg? Ti sydd efo ceg? Dal dy bapur i fyny i bawb yn gweld. Ceg. Be aros gynno ni? Breichiau, dyn ni angen breichiau. A llygad mwyn i weld e. Da iawn. Oce. Be am... os dyn ni eisiau codi rhywbeth oedd ar y llawr. Pwy ddech chwarae jig? Ti ddech chwarae jigsaw fyna, ie? Dweud bod ti eisiau codi darn o jigsaw ar y llawr. Be dyn ni angen mwyn gwneud hynny? Llygad mwyn i weld e. Braich mwyn estyn ato fe. Rhywbeth arall? Llaw, wel, dwi wedi rhedeg allan o darn y bapur, ti'n gweld, na'n ffodus. Chi'n meddwl be, ar y ffordd draw bore yma, nes i feddwl am un arall y dylwn ni fod wedi cynnwys. O na, dwi wedi gynnwys e, do. Do. Trwyn. Ti wedi cael dy ddefnyddio eto? Na, ti ddim wedi ddefnyddio. Ydyn ni'n gallu meddwl am adeg pan fyddwn ni angen defnyddio'n trwyn? Be? Bwyta, ie. Ydyn ni gyd yn wedi dysgu pa mor bwysig mae'r trwyn ar gyfer cael blas. Ond meddyliwch chi nawr bod rhywun yn mynd, yn freichiau, yn goesau, yn lyged, yn geg, i stafell am yn y nwy yna. Bydden ni rili angen trwyn mwyn deud thyn ni bod ni'n beryg yna. Reswm dyn ni'n pwysleisio hyn i gyd ydy, mae Iesu Grist yn deud bod pob rhan o'i gorff yn bwysig, fel mae pob rhan o'n cyrff ni'n bwysig. A fyddwn ni'n edrych ar hwnna efo'n gilydd bore yma. Diolch yn fawr iawn, Brant. Gewch chi fynd eistedd lawr nawr. Gewch chi gadw'r papur os ydych chi eisiau gwneud llun arno fe. Neu roi o'n ôl, beth bynnag. Reit. A diolch yn fawr iawn i chi. A diolch am ateb mor dda. Reit. So, dyn ni'n i ddarllen chydig o air diw nawr. A mae'r darlleniad yn dod o llythyr Paul at y Corinthiaid, pennod 12, adnod 12 i 27.
Mae'r corff yn uned, bod iddo lawer o rannau gwahanol, seia. Caeth weision a dinasyddion rhydd. Cafodd pob un ohono ni yfed yn helaeth o'r un ysbryd. Dydy'r corff ddim i gyd yr un fath. Mae iddo lawer o wahanol rannau. Dweud yn dweud, am nad ydw i'n llaw, dwi ddim yn rhan o'r corff. Fyddai'r droed honno yn peidio bod yn rhan o'r corff? Wrth gwrs ddim. Neu petai Clust yn dweud, am nad ydw i'n llygad, dwi ddim yn rhan o'r corff. Fyddai hi'n peidio bod yn rhan o'r corff wedyn? Na. Fyddai'r corff ddim yn gallu clywed petai'n ddim byd o'n llygaid, a petai'n ddim byd o'n clistiau, sut fyddai'n gallu arogli. Dyw sydd wedi gwneud y corff a phob rhan yn ei le, yn union fel roedd e'n gweld yn dda. Petai pob rhan o'r corff yr un fath a'i gilydd, fyddai'r corff ddim yn bod. Llawer o wahanol rannau i wneud un corff. Dydy'r llygad ddim yn gallu deud wrth y llaw, does arna i ddim angen di. A dydy'r pen ddim yn gallu deud wrth y traed, does arna i ddim eich angen chi. Fel arall, mae rannau hynny o'r corff sy'n ymddangos lleia pwysig yn gwbl hanfodol. Mae angen dangos gofal arbennig am y rhannau hynny sydd ddim yn amlwg. Mae rhannau preifat y corff yn cael gwisg i'w cuddio o olwg pobl mwyn bod yn weddus. Does dim angen triw wedi rhoi'r eglwys at ei gilydd fel corff ac wedi dangos gofal arbennig am y rhannau oedd ddim yn cael parch. Ei fwriad oedd fod dim rhaniadau i fod yn y corff a bod pob rhan i ddangos yr un gofal am ei gilydd. Felly, os ydy un rhan o'r corff yn dioddef, mae'r corff i gyd yn dioddef. Neu os ydy un rhan yn cael ei anrhydeddu, mae'r corff i gyd yn rhannu'r llawenydd. Chi gyda'ch gilydd ydy corff y Meseia, ac mae pob unigolyn yn rhan o'r corff hwnnw. A'n gweddio bydd Duw yn bendithio y gair yna ar ein cyfer ni. O dewch i ni ganu nawr yr ail emyn. Yr ail emyn ydy o ysbryd byw dylifa trwom. Byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw tyrd gweithio i her ein hoes. Yr ail emyn. Fi sy'n gwneud yna? O, sori, ymddeiriadau. Reit, dewch i ni droi at Duw mewn gweddi.
O ddiwyn tad, dyn ni diolch i ti dy fod ti'n yn croesawu ni i mewn i dy bresenoldeb di y bore yma. A mae hynny'n taro ni'n rhyfedd arglwydd achos wrth ddod ata ti, dyn ni yn ymwybodol iawn o'n gwendid ni, dyn ni'n ymwybodol iawn o'n diffygion ni. Ond dyn ni'n dod bore yma arglwydd yn hyderus. Nid am yn bod ni'n hyderus, ond am yn hyderus yn dy fab. A'r gwaith yma wedi cyflawni drosto ni, dyn ni'n diolch i ti arglwydd Iesu am dy waith gorffenedig di ar y groes. Bod llen y deml wedi ei rwygo a bod rhyddid nawr i ni ddod yno ti at dy dad. Felly arglwydd dad, dyn ni'n dod ata ti y bore yma, dyn ni'n dod ata ti o ganol reality yn bywydau. Yn brofion ac yn anawsterau ac yn heriau ac yn lawenydd ac yn dristwch. Dyn ni'n dod fel y gyryda ni. Dyn ni'n dod fel dy blant di. A dyn ni'n gofyn arglwydd am dy fendith di arno ni bore yma. Anfon dy ysbryd lan, tir di'n canol ni, llenwan calonau ni, arwen yn meddyliau i ni, dangos i ni y gwir. Dyn ni eisiau i ti arglwydd lefaru y bore yma. Dyn ni eisiau i ti siarad. Achos dyn ni'n gwybod pan wyt ti'n siarad, mae'n gwneud gwahaniaeth. Dyn ni ddim wedyn yn gwrando jyst ar eiriau dynion. Ond dyn ni'n gwrando ar eiriau tad cariadus sydd yn nabod ni ac yn gwybod yn union be di'r neges dyn ni angen i glywed. A felly dyn ni yma arglwydd. A falle bod ni gyd angen clywed pethau gwahanol. Ond ti sy'n gwybod. A felly dyn ni'n gweddio wneud i ddefnyddio pob rhan o'r oedfa am y bore yma. O'r caneuon a'r pethau dyn ni wedi wneud yn barod i y sgwrs efo'r plant, dy air di, y bregaeth. Defnyddio unrhyw rhan o'r oedfa y bore yma arglwydd i ddod â neges sydd yn cyffwrdd ein hangen ni. Sydd yn rhoi i ni yr hyn dyn ni angen clywed. A weithiau arglwydd, mae hwnna medru bod yn gysur. A weithiau mae medru bod yn her. Ond dyn ni'n sefyll o dy flaen di bore yma arglwydd a dyn ni'n deud, dyn ni eisiau clywed beth wyt ti eisiau deud. Felly llefara arglwydd. Arglwydd, dyn ni'n diolch i ti bod ni'n gallu dod at un sydd â diddordeb nid jyst ar y sul, ond rwyt ti'n un â diddordeb ym mhob rhan o'n bywydau ni. Ac wrth feddwl am yr wythnos yma sy'n o'n blaenau ni, dyn ni gyd arglwydd efo cynlluniau gwahanol, bwriadau gwahanol, gobeithio'n gwahanol, ofnau gwahanol. Arglwydd, dyn ni'n cyflwyno'n hunain i dy ofal di. Dyn ni'n gofyn plis arglwydd yn ei di fod gyda ni. A dyn ni yn gofyn arglwydd y byddwn ni yn ymwybodol o dy bresenoldeb di gyda ni yn yr wythnos yma sydd yn dod. Ac y byddwn ni'n cario dy gwmni di a dy bresenoldeb di gyda ni i'r cylchoedd dyn ni'n troi ynddyn nhw. Yn waith, yn deulu, yn ffrindiau, yn gymdeithasau, lle bynnag. Yn bod ni'n dyddwy'n di gyda ni i bob un o'r sefyllfaoedd hynny, a bod ni'n dod â bendith yn sgil hynny. Arglwydd, dyn ni'n dal i weddio dros yn gwlad ni, mae'n gyfnod rhyfedd ar y naw, arglwydd. Cyfnod ansicr. A dyn ni'n gweddio arglwydd am ddoethineb i'r rhai sydd mewn grym. Ni'n gweddio byddan nhw'n gwneud y penderfyniadau doeth i warchod y boblogaeth. Ond dyn ni'n gweddio yn fwy na dim byd arall ar yr adeg yma arglwydd y bydd pobl yng nghanol ansicrwydd a nerfusrwydd y cyfnod yn troi ata ti.
A dyn ni'n diolch i ti, Arglwydd, am y cyfle yr wyt ti'n rhoi i bob un ohono ni i fod yn rhan fach o'r gwaith yna o ddeud wrth bobl eraill amdana ti. Yn y ffordd dyn ni'n byw, yn y ffordd dyn ni'n gweithio, yn y ffordd dyn ni'n cymdeithasu, yn y geiriau dyn ni'n deud, yn bod ni'n medru pwyntio pobl ata ti a deud, dyma un sy'n heiddi garu. O Arglwydd Dad, jyst wrth ddeud y geiriau yna, dyn ni'n rhyfeddu. Dyn ni'n rhyfeddu at dy gariad di, dyn ni'n rhyfeddu at dy amynedd di. Dy fod ti yn fodlon ac eisiau defnyddio rhai fel ni i wneud dy waith di. Ond dyn ni'n diolch i ti fel na mai hi, a dyn ni'n diolch i ti am y fendith sydd yn dod o hynny. Felly Arglwydd yn dawel nawr. Mae pob un ohono ni bore yma yn sefyll o dy flaen di ac dyn ni'n cyflwyno'r y pethau personol yna. Y pethau sy'n pwyso fwyaf arno ni. Dyn ni'n cyflwyno nhw i ti. Ni di ateb yn gweddiau ni, yn ôl dy ddoethineb. Ni di fod gyda ni a'n bendithio ni wrth i ni fynd yn blaenau. Diolch i ti o Dad am wrando arno ni. Diolch i ti dy fod ti yn hoffi gwrando ar weddiau dy blant. A dyn ni'n gofyn eto, Arglwydd. Ar i ti fod gyda ni yn y gweddill o'r oedfa yma. Ar i ti yn bendithio ni gyda dy gwmni, ar i ti'n bendithio ni gyda dy neges di. A dyn ni eisiau'r cyfan, Arglwydd, fod ar dy glod a dy ogoniant di. Dyn ni'n gofyn hyn i gyd yn un Iesu Grist yn Arglwydd. Amen. Wel, dyn ni am ganu y drydydd emyn nawr o Arglwydd Iesu Ffrwd eglwys. Arglwydd Iesu Ffrwd eglwys a thlan ysbryd di dy hun, fel y gwasanaethor nefoedd drwy roi llaw i achub dyn. Disgyw llygaid allu canfod dan drieni dyn ei fri. Disgyw dwylo estyn iddo, wyn ac olew Calfari.
Iawn, fel diolch i chi am y gwahoddiad i ddod ata chi bore yma. Fel maen nhw'n dweud, I don't get out much, so mae'n braf cael gwahoddiad. Digwydd bod, dwi'n meddwl, o'n i'n sôn wrth rhywun wrth basio drwodd bore yma, dwywaith, dwi'n pregethu allan o Gersalem eleni, un syl yma ac un syl nesaf. A dwi'n fangor syl nesaf hefyd, ond yn Saesneg syl nesaf yn Perall. Ond dwi'n falch i fod gyda chi a cael y cyfle i rannu gyda chi wrth i ni edrych ar air diw gyda'n gilydd. A dwi'n gwybod ar hyn o bryd, un o fanteision yr cyfnod yma yw, dyn ni'n gwybod be mae pawb yn pregethu yn dydyn. Dyn ni'n gallu dilyn pawb. So dwi'n gwybod ar hyn o bryd, dych chi'n mynd drwy Efengil Ioan o dan y thema Iesu, rwy ti'n ddigon. A wrth baratoi, o'n i'n trio meddwl be fysyn ni'n gallu dod i rannu gyda chi a gofyn am arweiniad. Fydde yn cyd-fynd efo'r thema, ond ddim yn mynd ar draws unrhyw beth oedd gynnwch chi wedi ei gynllunio. Ac wrth gwrs, wrth i chi fynd drwy Efengil Ioan, fe fyddwch chi yn dod ar draws y ffaith anhygoel yma bod Iesu yn ddigon mewn gwahanol ffyrdd yn byddwch. Mewn gwahanol amgylchiadau, ar gyfer gwahanol bethau, ar gyfer sefyllfaoedd ac anghenion ac ati. Ond o'n i'n sylwi, a nes i wrando ar neges Steff syl diwetha, oedd Steff yn pwysleisio bod Iesu, rwy ti'n ddigon, a hwnnw efo marc cwestiwn ar y diwedd, yn gwneud i ni feddwl go iawn be mae'r llinell yna, dyn ni'n ei chanu hi'n aml yn dydyn, be mae'r llinell yna yn feddwl, a meddwl hefyd sut mae hynny'n gweithio. Hynny yw, mae'n y rai, ond mae gynnon ni fwy o ddiddordeb yn mechanics bethau yn does. Nawr, mae rhaid ni fod yn ofalus o ran hynny, achos yn y bywyd Cristnogol, mae'n y rai pethau na fyddwn ni'n deall yn llawn nes i ni gyrraedd gogoniant. Ond mae rhai o'n ni, a falle bod hwn yn rhywbeth am bersonoliaethau rhai, dyn ni'n awyddus i fedru deall gymaint a fedrwn ni o sut mae rhywbeth yn gweithio. Mae'n le i ni ofyn cwestiynau ac eisiau deall bwriadau Duw. A heddiw, byddwn ni'n licio i ni feddwl ym mha ffyrdd dyn ni yn medru deall a profi bod Iesu yn ddigon. Dyn ni'n canu Iesu, rwy ti ddigon, ond ym mha ffyrdd dyn ni'n medru deall a profi bod Iesu yn ddigon. Y pwynt cyntaf amlwg yw mae'n ddigon yn ei waith gorffenedig ar y groes, yn dydi? Pan ddedodd Iesu gorffennwyd ar y groes, oedd e'n golygu be oedd e'n deud. Oedd e'n deud bod e wedi cyflawni pob dim oedd e angen ei gyflawni ar y ddeiar. A bod hwnnw wedi sicrhau yn bod ni nawr ynddo fe yn cael dod i bresenoldeb Duw, fel oedd y ffaith bod y llen y deml wedi rwygo yn dangos. So, yn yr ystyr hynny, mae Iesu yn ddigon. Mae wedi cyflawni'r gwaith hynny. Ond beth am symud ymlaen? Tydi'n bywydau ni ddim yn static. Dyn ni ddim yn byw just ar y gorffennol. Yn yr ystyr hynny, tydi gwaith Iesu yno ni heb ei orffen. Un darlun fyddai'n meddwl yn aml iawn amdano fi fy hun, dwi'n edrych am fy mywyd fel Cristion, a dwi'n gweld fy hun fel building site. Fel safle adeiladu. Ac un digon bler ac anrhefnus weithiau. Ond lle mae Duw yn gweithio dros amser i roi trefn ar bethau yn fy mywyd i. Achos mae'r gwaith yna wedi gyflawni i sicrhau bod ni'n medru dod at Duw, ond ydy waith i heb ei orffen. Un o fy hoff adnodau yn y Beibl ydy adnod yn llythyr Paul at y Ffilipiaid. Ffilipiaid 1, adnod 6, a mae hwn yn gymaint o gysur. Felly, dwi'n hollol sicr y bydd Duw sydd wedi dechrau gwneud pethau mor wych yn eich plith chi yn dal ati nes bydd wedi gorffen ei waith ar y diwrnod y bydd y Meseia yn dod yn ôl. Os dwi'n diflasu, a dwi'n meddwl,
be ddaw ohono i? Dwi'n gadael Duw lawr yn rhy aml. Mae Duw yn deithau, ond dwi ddim wedi gorffen efo ti eto. Mae yna fwy i'w wneud. Mae yna gymaint o gysur yn hynny. Nid rhyw egwyddor hanesyddol yw bod Iesu yn ddigon. Mae e'n ffaith hanesyddol bod e'n ddigon yn yr hyn gyflawnodd ond mae hefyd yn rhywbeth ar gyfer nawr. Ac mae hefyd yn rhywbeth ar gyfer y dyfodol. Dyn ni'n adrodd yn dydyn yr adnod yna yn Hebreaid 13. Mae Iesu y Meseia yr un fath bob amser, ddoe, heddiw ac am byth. Os oedd e'n ddigon bryd hynny, ac mi oedd mae'n ddigon nawr, ac fe fydd e'n ddigon wrth i ni fynd yn yn blaenau. Ond sut? Sut dyn ni medru deall hynny? Sut dyn ni medru profi hynny? A mae'r Beibl yn llawn o atebion. A fyddwch chi'n gweld lot o'r atebion yna wrth i chi fynd trwy'r gyfres yma efo'ch gilydd. Dwi am sôn am ddau, dwi jyst yn mynd i gyfeirio at un wrth basio, a wedyn gymwn ni edrych mewn chydig bach mwy o fanylder ar un arall gyda'n gilydd y bore yma. Sut mae y ffaith bod Iesu yn ddigon yn gweithio i ni heddiw a meddwl am beth oedd bwriad Iesu? Y peth cyntaf dwi am sôn yn fyr iawn amdano fe wrth basio ydy gwaith yr ysbryd lan. Yr eiriolwr arall. Dych chi'n cofio geiriau Iesu wrth ei ddisgyblion? Oedd e'n torri'r newyddion drwg iddyn nhw yn doedd i fod e'n gadael. A oedden nhw'n torri clonau. Ond be mae'n deud? Bydda un gofyn i'r tad a bydd e'n rhoi un arall fydd yn sefyll gyda chi ac yn aros gyda chi am byth sef yr ysbryd sy'n dangos y gwir i chi. Mae'n addo cwmni'r ysbryd lan. Mae hyn yn rhan o ddigonolrwydd Iesu. Rhan o ddigonolrwydd Iesu yw i fod yn rhoi'r ysbryd lan i'w bobl yn gwmni, yn bresenoldeb. Sonia Steff am bwysigrwydd hyn yr wythnos diwetha. Yr awydd i fod yn eglwys o bobl sy'n profi'r ysbryd lan yn gweithio yn eich blith chi. Mae hwnna'n allweddol. Mae'n mor bwysig. A nid rhyw add-on ydy, Nid rhyw optional extra ydy hwn. Oedd anfon yr ysbryd lan yn rhan allweddol o gynllun Iesu wrth adael y byd yma. Y cynllun sy'n dangos i ni i fod yn ddigon. Yn ddigon nawr ac yn ddigon ar gyfer i bobl beth bynnag a ddaw. Hwnnw oedd yr peth cyntaf, o'n i jyst eisiau cyfeirio ato fe wrth basio. Allech chi neu cyfres ar hwnna, ond dwi jyst yn mynd i gyfeirio at hynny. Ond sy'n ni licio ni edrych gyda'n gilydd mewn mwy o fanylder bore yma a myfyrio gyda'n gilydd ar elfen arall. Sef digonolrwydd Crist ac yn benodol digonolrwydd corff Crist ei eglwys. Felly, dyn ni am edrych felly ar yr eglwys corff Crist fel rhan o be mae Iesu yn darparu ar ein cyfer ni. Y ddarpariaeth yma mae Iesu yn darparu ar ein cyfer ni sydd yn ddigon. A corff Crist sef yr eglwys fel rhan o hynny. Nawr wrth i chi feddwl am hynny, falle bod eich ymateb cyntaf chi fatha fy ymateb cyntaf i. Ac yn hyn o beth, mae'n ofnadw bwysig bod ni bob amser yn onest o flaen Duw yn dydi. Ydyn ni, go iawn, yn meddwl am yr eglwys fel rhan o ddarpariaeth digonol Iesu ar ein cyfer ni. Pan dyn ni'n edrych ar yr eglwys yn fyd-eang, a dyn ni'n gweld gwendidau a pethau mynd o'i le ac yn y blaen, ydyn ni'n meddwl o ddifri bod yr eglwys yn rhan o ddarpariaeth digonol Duw ar ein cyfer ni. Pan dyn ni'n edrych arno ni yn hunain, yn eglwys leol, yn Gaernarfon, yn Bangor, yn lle bynnag, ydy hynny'n yn llenwi ni efo gobaith. Ond dyna be mae Duw yn deud. Yr eglwys yw corff Crist.
Mae 1 Corinthiaid 12:27 yn deud, chi gyda'ch gilydd ydy corff y Meseia, ac mae pob unigolyn yn rhan o'r corff hwnnw. Felly mae'r eglwys yn rhan o gynllun Iesu i barhau ei waithau. A fel yn gweud, wrth feddwl am hynny, os ydych chi fel fi, ydych chi'n gweud, fysa ni ddim wedi meddwl hynny, fysa ni ddim wedi cynllunio hynny. A dwi'n cael yn atgoffa, ydych chi'n cofio'r stori na am y disgyblion un tro, oedd pethau mynd yn dda, a oedd y tyrfaoedd yn dilyn Iesu, a oedd y tyrfaoedd wedi casglu o'i gwmpas e. Ac yng nghanol y dyrfa, dyma'r wraig fach yma efo gweidlif yn cyffwrdd ymyl i fantell e. A dyma Iesu yn deud, pwy gyffyrddodd â mi? A dych chi'n gallu clywed llais Pedr. Pam oedd rhaid iddo fe ddeud hynna? Oedd pethau mynd mor dda, a nawr yng nghanol torf, mae'n deud, pwy gyffyrddodd â mi? Oedd Pedr yn meddwl, paid a deud na nawr, paid a gwneud yn y ffordd yma, ond oedd Iesu'n gwybod yn well, achos oedd gynno fe rhywbeth oedd eisiau cyflawni. Oedd Pedr, chi'n gweld, yn ame doethineb cynllun Duw, a weithiau dwi'n meddwl bod ni'n euog o hynny hefyd, yn bod ni'n ame doethineb cynllun Duw. Fyddai'n meddwl weithiau, na mae hwn yn mynd i fynyddio i, okay? Os ydych chi o dan ryw oedran, fydd hwn ddim yn golygu dim byd i chi, okay? Ond trystiwch fi. Okay? Fyddai'n meddwl weithiau, dwi'n meddwl 80au, 90au, rhywbeth yna, oedd y gyfres gomedi ar y teledu, ac yn y gyfres gomedi yma, oedd yna sketch ar ryw ddyn bach annoying, Harry Enfield oedd wedi meddwl, yn mynd rownd i gweud, you don't want to do that. Ydych chi'n cofio hwnna? Rai o'n chi, mae'n rai o'n chi yn hollol blanc. Okay, hwnna'n yn dyddio ni gyd. A ryw ddyn bach yn mynd a gweud, you don't want to do that. A chi'n meddwl weithiau, dyn ni'n meddwl hynny yng cynllun Duw. You don't want to do that. Wyt ti really eisiau i bobl ffaeledig, twp, styfnig fel fi, i fod yn rhan o'r gynllun di? Ond dyna di gynllun e. A dyn ni am edrych yn fyr iawn bore yma ar 3 peth i weld sut mae hynny'n beth. Yw'r ffordd eglwys yn rhan allweddol o ddarpariaeth Iesu ar ein cyfer ni. Y ddarpariaeth gyfan yna sydd yn ddigon, go iawn felly. Nid bod yr eglwys yn ddigon, achos mae'n y fwy ddarpariaeth Duw na jyst yr eglwys, ond bod e'n rhan o ddarpariaeth ddigonol Iesu. A mae gen i 3 pwynt. Pethau dyn ni'n cael wrth bod yn perthyn i eglwys. Dyn ni'n cael elwa o ddoniau a rhoddion Duw. Dyn ni'n cael adeiladu ein gilydd, a dyn ni'n cael dysgu o fyw a rhoddion ysbrydol Duw i'w bobl. Mae yna sawl darn yn y Testament Newydd yn sôn am yr eglwys. Yw'r un wnaethon ni ddarllen gwahanol rannau o'r corff, a bod pob rhan a phwrpas a doniau gwahanol. Os ydych chi'n edrych drwy'r Testament Newydd, mae yna rhestrau hir o wahanol fathau o ddoniau. Rhai ohonyn nhw yn wirthiol ac yn amlwg yn oriwch naturiol, ond hefyd rhai sydd yn ddoniau sydd yn galluogi, yn helpu, yn cefnogi ac yn cael ei ddisgrifio fel doniau tîm. Nawr, dwi ddim am dreulio amser y gwahanol fathau o ddoniau, ond maen nhw yn amrywiol iawn. Maen nhw mor amrywiol ar darnau yna o'r corff fi o'n i'n edrych arno bore yma. A weithiau, dych chi angen un fwy na'r llall. Chi'n gofio pan o'n i'n sôn am mynd i stafell yn llawn o nwy, oedd y gweddill o'r corff yn dau ddim byd. Angen y trwyn yn dydych i glywed yr ogle. Maen nhw'n amrywiol iawn. Y peth pwysig yw eu pwrpas nhw. A'n bod ni'n deall yr hyn sydd yn 1 Corinthiaid 12:7. Mae'r ysbryd i'w weld yn gweithio ym mywyd
pob unigolyn, a gwrandwch ar y cymal yma, lles pawb arall. Mae'r ysbryd yn gweithio, i weld yn gweithio y mywyd pob unigolyn lles pawb arall. Os ydy Duw yn rhoi dawn i fi, mewn un ystyr, dwi ddim ar fy nghyfer i, mae lles pawb arall. Mae yna ddarn arall, Effesiaid 4:12 yn deud, mae'n nhw i alluogi pobl Dduw i gyd i'w wasanaethu mewn gwahanol ffyrdd mwyn gweld corff y Meseia, sef yr eglwys yn tyfu yn gryf. Felly rhan o gynllun Iesu ar gyfer ei eglwys yw i fod yn rhoi doniau, a fod am i bobl ddefnyddio'r doniau yna mae wedi rhoi, nid i ymffrostio sbiwch dawns, ond yn hytrach i adeiladu'r eglwys, sef ei gorff ar y ddeiar. Maen nhw i'w defnyddio lles pawb arall. Sy'n golygu nad siawns mae beth sy'n un mor ffeiledig, yr un mor eglwys, balchder ysbrydol. A nid damw. Mae ei waith sydd yn dod â bendith, nid doniau a sgiliau a gallu bobl, gwaith Duw sydd yn dod â bendith. A mae'n gwneud hynny hefyd fel bod bobl o'r tu allan i'r eglwys yn medru gweld mae nid rhyw arwyr goruwch ysbrydol sydd yn perthyn i eglwys Duw, ond pobl gyffredin fel nhw, pobl sy'n wyd chi ac yn ymywyd i. A dyn ni'n gwneud cam a phobl, chi'n gweld, tu allan i'r eglwys. Os dyn ni'n rhoi'r argraff yn bod ni'n wahanol. Achos beth dyn ni'n deud trwy wneud hynny yw awgrymu iddyn nhw, mae rhyw deip arbennig o berson sy'n perthyn i'r eglwys. Ond nid dyna ges Iesu Grist. Dim dim ond un teip arbennig o berson, mae gen Iesu ddiddordeb yno fe. Be ddwedodd e? Dim pobl iach sy'n angen meddyg, ond pobl sy'n sal. Dwi wedi dod i alw pecha. Pobl fel yna sy'n perthyn. Pobl fel chi a fi. Pobl sy'n gadael yn hunain lawr. Pobl sy'n gadael yn teulu lawr weithiau. Pobl sydd yn siomi pobl sydd yn gwneud pethau twp. Ond dyn ni'n medru dysgu llawer trwy fod yn perthyn i eglwys o bobl felly. Ar wahân i unrhyw beth arall, mae'n dysgu ymynedd, yn dydi? A dyn ni gyd angen dysgu ymynedd. A bod yn perthyn i eglwys yn dangos i ni sut mae dysgu ildio. A does nam un o'n ni eisiau ildio yn reddfol. Ond dyn ni'n perthyn i eglwys sydd yn llawn o bobl amherffaith. Felly, pan dyn ni'n canu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Pan dyn ni'n dysgu bod Iesu yn ddigon ar ein cyfer ni, rhan o'r digon hynny yw'r eglwys dy chi a fi'n perthyn iddo fe. Yw Capel y Ffynon, yw Cyrsal yn Cynarfon, yw lle bynnag arall. A mae Iesu wedi'n gosod ni yno fe, achos yn yr eglwysi hynny, dyn ni'n cael y 3 pwynt eto. Elwa o ddoniau a rhoddion Duw. Dyn ni'n cael y fraint o adeiladu ein gilydd. A dyn ni'n cael y fraint o ddysgu, o fyw a chael cymdeithas gyda'n gilydd. Dewch yn ei weddio. O arglwydd da, dyn ni'n diolch. Sawl tro fydden ni wedi meddwl, na, nid dyma'r ffordd i wneud pethau. Ond rwy ti wedi dewis yn wahanol. A dyn ni'n diolch i ti yn dy ddoethineb di, ac yn dy allu di, dy fod ti'n darparu digon ar ein cyfer ni. A rhan o'r digon hynny arglwydd yw yn bod ni'n perthyn i eglwys o dy bobl di. Yn hawdd, lwa o'r doniau a'r rhoddion rwy ti wedi rhoi i dy bobl, i adeiladu yn gilydd, i gynnal yn gilydd mewn gweddi, i annog yn gilydd.
ac i ddysgu o fyw a chael cymdeithas gyda pobl amherffaith a diffygiol fel pob un ohono ni. Diolch i ti am dy ddoethineb di. A diolch i ti dy fod ti arglwydd yn gweithio mewn pobl fel ni, efo'n diffygion i gyd. Ond mae dy fwriad i wrth weithio yno ni yw ein trawsffurfio ni, ein newid ni, i gyflawni dy waith di ar y ddeiar. Ni di'n bendithio ni yn awr wrth i'r oedfa ddod i ben ac wrth i ni ymadael ar lle yma. Arglwydd aros gyda ni yn dy ysbryd glân a bendithio ni yn y dyddiau a'r wythnosau i ddod. Amen. O dewch i ni ganu i orffen o eglwys cod a gwisg darfogaeth di. O eglwys cod a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin, i'r o'n plaid, gwrthodon gelwydd yr un drwg, cans cariad i'w rhyfelgri'r fyddin gref wrth i colledig. Dewch i ni ganu. Roedd y fendith. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.